Do:nyi Po:lo ka:len po:nam Mising agom lokké potin allen po:né Birgumoni Kagyung. Birgumoni Kagyung bí kapila Mising agom lokké agom komsudém allen pénampé ikan, bí sékon? Ello Sodiya tokké Burori bopé Misinglen ao ka:né Mising réngam ngolu silo kinpolai. Mising agom dém turyar monam légangé, néríkpé ager gerné Mising agom lokké potin allen po:né Birgumoni Kagyung ké doying ko. Yabori ké aki do Birgumoni Kagyung bím oto 1932 dítak do Alimur do:lu do. Sísa danna porir sunam prathomik ikka dém Birgumoni Kagyung bí 58 nong Alimur Prathomik Bidyaloy do porir suka. Ucchotor madhyamik ikka dém bí 1958 do Jorhat Sorkari Bohumukhi Ucchotor Madhyamik Bidyaloy do porika. 1987 dítak do BA dém Kagyung bí Guwahati University bokké pass ka. 1992 do Moikhikhur Institute of Indian Language dokké Mising agom lokké potin allen potin la:len émnam training akogom bí ika. 1952 dítak do Dikhowmukh ME School dém bí la:len ka. 1958 do Jorhat Vocational Collegiate High School do bí teacher pégom ika. Jorhat Industrial Institute dogom bí teacher pé ika. Migang Birgumoni Kagyung bí Jorhat Sorkari Bohumukhi Boys Ucchotor Madhyamik School do 3 bosor ko teacher igela 1990 dítak do édé school dokké bí obokor la:to. Supak ngolu kipolai, ngolukké Do:nyi Po:lo ka:len po:nam Mising agom lokké potin allen po:né Birgumoni Kagyung bí Mising réngam légang oko agerém gerton. Migang Birgumoni Kagyung bí Mising réngam lokké lenpo danné international pé aman pa:poné aitigé. Mising agom dém turyar monam légangé du:yar monam légangé Kagyung bí kokang mé:tom doying, Mising Kristir Somu Abak, Mising Obdokuk, Mising Lujon, Birgumoni Kagyungor Mising Jonojibon Sinta Bichitra, Mising agom opín turyar monam légangé bí potiném allen ka. Mising agom lok potin allen gela gom Assamese potiném allen gel bí Rashtrapati lokké lenni kopé aman pa:né Mising taniyé. Édé Birgumoni Kagyung ké ager tarudém ka:rík sula Okom sorkar lokké Education Department dé Boichitro Okom class 9, class 10 dokké potin ara do bíkké doying dém allíktung. Émpigela ngoluk lupénam agom dé sémpé. Mising agom kébangé bím kinduné kinman. Supak lopé bíkké ager tarung potin allennam dokké doyingé Mising agom kébangé lubi kibínamé ngolu tatkí kangkíma. Mising réngam aralo Birgumoni Kagyung bí sékon émna tanmi kímílo, bojéyangko Mising taniyé Birgumoni Kagyung bí sékon émna pak tatdak. Mising agom lokké agom komsung allen poné, Mising agom lokké dictionary allen poné, Birgumoni Kagyung bím ngolu mitpan sumílo Mising réngamé turnam dé aré kamayé. Yampo rokké ngoluk Mising omangé sísané kinmopayé bíkké doying dém, odok légapé Mising agom kéba dé Birgumoni Kagyung ké doyidém bíkké ager tarudém Mising agom kébalok ager tarung arado langatoka émna ngolu kumpa líkdung. Mising agom lokké agom komsung allen poné Birgumoni Kagyung bím ngolu mitpan sumílo ngoluk Mising réngamlok turnamdé, Mising agom kébalok turra dunamdé, turyarnamdé arré kamayé. Misingland Ao, our voice, our identity.